Mông anai Jrai News bơni, bơni abih bang met wa, ană tring plơi pla khăp ƀing kơ tơlơi mơdah hăng tơlơi yơh lĕ. Abih bang tơlơi ƀuôn sang ta ră anai ƀu hmâo tơlơi đăp năng ôh, kơ Yuan anai. Yua hrơi anai mơnit anai kơmơi hmâo mă, gah anih tỉnh Đắk Lắk, hmâo ñu sa drao. Laih dơ̆ng ƀing Yuan tlĕ dŏp mă thŭn. Yua anŭn tơlơi anai hiư̆m pă lĕ ngă ayŏng adơi. Yuan ñu ƀu tlĕ mă yua kơ ñu mă ană ƀuôn sang ta. Yua anŭn sa tơlơi rơngot abih bang kơ met wa ană tring ƀuôn sang ta. Anŭn pô anai met wa, anăn gơ̆ Y Ngai Mlô, năm sinh 1989, sắc tộc Ê Đê, ở buôn Ea Khmat, xã Hòa Đông, huyện Krông Pắc, tỉnh Đắk Lắk. Anŭn ñu lĕ anai, nạn nhân Y Ngai anai, Y Ngai Mlô bị mổ thận, mổ cướp thận. Theo gia đình cho biết, kết quả kiểm tra y nhược và khi trả về phần dưới bụng bệnh nhân, bệnh viện mổ. Việc xảy ra ngày 16 tháng 8 2023, xảy ra ngay tại bệnh viện đa khoa vùng Tây Nguyên, Buôn Ma Thuột, Đắk Lắk. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh hiư̆m pă met wa. Sang tơlơi, tơlơi ta ƀuh kơnang. Anŭn ta pơmĭn ayŏng adơi lĕ, plơi pla ta nao sa jrao, ta ƀuh lĕ hơdip yơh, yua ruă kă. Pô anai gơ̆ hmâo wă kơtang biă mă ôh, kơnơ̆ng nao sa jrao đôč samơ̆ hiư̆m pă. Sang ia drao anŭn tăm yơh, rĕp mơnuih tlĕ brơi mă thŭn gơ̆. Ih ƀuh yơh. Pô anai lĕ glăk truh mơnuih đôč. Ƀu djơ̆ tha ôh. Ƀơi thŭn tơkeng gơ̆ 89 đôč. Yua anŭn met wa. Anŭn sa tơlơi rơngot kơ met wa ană tring plơi pla ta, ta ƀuh. Tơlơi hơdip ñu ngă kơ ta ră anai, ƀu hmâo tơlơi đăp năng ôh. Đưm đă ră hlâo ta răng, huĭ ñu tlĕ rơmô, tlĕ kơbao, tlĕ mơnơ̆ng mơnuă. Anŭn ta huĭ, tlĕ prăk mah. Samơ̆ rơnŭk ta anai hiư̆m pă, rơnŭk thŭn 2023 anai. Ñu tlĕ mă kơ prăk. Ƀu hmâo tơ̆ng tah. Ră anai ñu dŏng ñu tlĕ mơnuih dơ̆ng. Ñu hmâo mă tlĕ mơnuih, ñu tlĕ brơi mă. Dơ̆ng ñu kiăng mơ̆ng drơi jăn ih. Ñu yua anai ñu plĕ mơ̆ng thŭk mê. Tăp năng ih nao pơ hma, tăp năng ih hyu, sŏ ia pă ih nao anŭn. Ñu thâo yua ih, ñu mă ih. Ñu mă ih mơ̆ tơlơi hĕ kơnơ̆ng ñu wăt mơ̆ng taih thŭk mê, ñu nao kiăng ih, ñu prah thŭk mê, mê ta rơbuh. Kơ̆t ñu kiăng tai ih hă, ƀôdah pơbleh ih hă, kơ̆t ñu mă ih. Yua anŭn tơlơi anai mơ̆n ta kơ abih bang met wa, ană tring ƀuôn sang Jrai News Free anŭn thâo kơ ană ƀuôn sang ta. Brơi ih thâo răng. Dŏ anih lŏn čar Tây Nguyên. Ră anai Yuan tar ƀar anih, ñu kiăng pơdjai kơ ană ƀuôn sang ta sa đôč. Yua anŭn tơlơi anai, kơmơi brơi ih, mơi răk tơlơi dơ̆ng brơi ih thâo, ƀuh pơklă. Kơ tơlơi anai. Anh Y Ngai Mlô, năm sinh 1989, sắc tộc Ê Đê, ở buôn Ea Khmat, xã Hòa Đông, huyện Krông Pắc, tỉnh Đắk Lắk. Nạn nhân Y Ngai Mlô, ñu yua, bị mổ cướp thận, ih ƀuh yơh. Theo gia đình cho biết, kết quả kiểm tra thì bị sốt vết sẹo và bị cướp hai thận, và khi trả về bị phần dưới bụng bị bệnh nhân mổ, ih ƀuh yơh. Anŭn anai tơlơi mổ anai lĕ hiư̆m pă ñu mổ, sem ñu mổ anai lĕ jing pia kơ lĕ jing nao pô anŭn kơ djai yơh. Ƀu hmâo tơlơi hơdip tah. Việc ñu lĕ xảy ra ngày 16 tháng 8 2023, xảy ra ngay tại bệnh viện đa khoa vùng Tây Nguyên, ñu yua, ở Buôn Ma Thuột, Đắk Lắk. Kiăo tui hăng tơlơi phiăn tơdah ñu mă bruă djơ̆, ñu thâo wai lăng kơ ană ƀuôn sang. Hiư̆m pă lĕ. Nao bệnh viện, viện lĕ ƀu djơ̆ tơ ñu ôh mơ̆. Hiư̆m pă arăng yap bệnh viện tơlơi hmâo an toàn mơ̆ hă ană ƀuôn sang ta. Anai ka ôh ñu mă ñu nao tlĕ dŏp mơ̆ng sa ih drao. Pơm ki kơdih dơ̆ng. Ta ƀu thâo krăn ôh ană ƀuôn sang ta. Đa nao dơ̆ng pơ hê, đa nao pơ adih, đa nao pơ anai, tui lĕ ñu kiăng mă yơh. Anŭn tơlơi anai sa rơngot kơ ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta, met wa. Hrơi anai mơi ƀuh mơ̆ rơngot mă pô ñu anai đang đĭ, mơ̆n mă 40 mơnit đôč mơi mă anai. Kơ tơlơi arăng phát trực tiếp anai. Ayŏng adơi. Anŭn hiư̆m pă ta kiăng pơmĭn kơ ană ƀuôn sang ta mơ̆ng anai pơ anăp. Yua anŭn tơlơi tŭm klum ruă ruê anai lĕ, Jrai News Free, grăp hrơi mông. Mơi rơngot hning pơmă, mơi hmâo ta kăp sam ta tơlơi kơt ôh. Hrơi tơm drih lu mơnuih ngă bruă kơnuk kơna Yuan ih ƀuh laih. Lĕ hơdip hăng Yuan klă, hơdip hăng Yuan mơak. Hiư̆m pă lĕ? Yuan ngă tơ ih lĕ. Ih ƀuh yơh. Hơnai lĕ ñu mă thŭn ană ƀôn sang. Mơgi kơdih ñu či mă thŭn ƀing công an ƀu thâo ngă bruă hăng tơ ñu anŭn. Ƀing an ninh, ƀing an ñu kơ thâo ñu tlĕ ñu sĭ. Hơnai samơ̆ ñu sĭ pơ Trung Quốc hơnai tui ta hmư̆ mơ̆ng arăng báo đưa tin hơnai arăng brơi lăm sa boh thŭn anai sa tơm 180 triệu, tăp năng 20 triệu, tăp năng 40 triệu, chục triệu, 400 triệu. Lăm sa thŭn. Anŭn anai nua mơnuih ta djai lĕ ƀu hmâo ôh tơm anŭn, ƀuh kơ ñu hơdăp yơh. Ñu mă thŭn lĕ ñu ƀu mă ôh thŭn ƀing tha thŭn. Ƀing 60 thŭn, 70 thŭn, 80 thŭn, ñu mă ƀing thŭn hlăk, dŏ hlăk ai, dŏ mơdrah. Thŭn anŭn yơh dŏ hlăk ta ñu mă ih ƀuh yơh. Anŭn mơ̆ brơi ih, mơ̆ brơi ih ƀuh lăng mĕt wa tar ƀar anih ta ƀă plơi ih ƀuh, ñu ngă arăng ƀôn sang ta mơak mơ̆, tui anŭn. Anai lĕ vụ anai lĕ tơdah Yuan ñu tăm lĕ bệnh viện anai tlưh hlâo tăm yơh. Samơ̆ hiư̆m pă? Jrai ta lĕ ƀu hmâo bằng chứng ôh ñu lĕ. Ih lĕ mơi lĕ mơi ƀu djơ̆ mơi ôh. Arăng tlĕ dăp thơ găp gih ñu lĕ ih ƀuh. Tui tơlơi ñu đổ thừa kơ ană ƀôn sang ta. Ană ƀôn sang ta hmâo ôh, ih nao pơ huyện kơ ñu mơ̆. Nao mơ̆ng xã ñu pơ huyện ñu, tỉnh ñu mơ̆, trung ương ñu mơ̆. Pih păng tơ ñu ai, ih nao viện kiểm sát ƀing ñu mơ̆. Nao tòa án ƀing ñu mơ̆. Sĭ thâo nao. Tơlơi anai rơngot kơ mĕt wa ană ƀôn sang. Anai či pê ta djai mơsĕ kli kơtop ƀiă. Kli kơtop, pui mơnŭ arăng thâo ƀơ̆ng. Mơnuih rai rai mơ̆ thâo yua, tlam pơgah huĭ ƀâo brŭ mơ̆, tlam ia huĭ ka. Huĭ ia, akan mơ̆. Ƀu thâo anŭn yua ôh či. Anŭn yơh, lu mơta. Ta hơdip lăng kơt čang. Ta kiăng rơngai mĕt wa. Ta ƀu kiăng ôh hơdip hăng Yuan anai. Ta ƀu kiăng ôh hơdip hăng ƀing plư plĕč pla anai. Sĭ ƀơ̆ng mĕt wa ană tring ƀôn sang ta. Ta ƀu kiăng tơ ñu ôh. Yua anŭn tơlơi mơi mơthưr kơ pih păng pô anai lĕ bệnh viện mà như vậy. Như vậy, bệnh tật, mình biết tin tưởng vào ai. Ƀuh yơh. Anŭn tơlơi anai, lu kơ ană ƀôn sang ta huĭ ƀu mă yơh. Sự thật này, sau này bệnh tình nhân người nào không dám vào bệnh viện. Arăng bình luận. Lu mơni pơnăp tơlơi ruă, hiư̆m ră khĭn nao pơ sang jrao. Tah nao sang jrao, huĭ hiư̆m pă. Huĭ arăng mă, huĭ arăng tlĕ mă thŭn. Lu mơta tơlơi truh. Anai sơkơi anŭn, anai dơ̆ng ñu bình luận. Ñu lĕ tố cáo bệnh viện đó xong. Anŭn ñu lĕ, kiăng tố cáo. Tố cáo hlơi bệnh viện. Ta kơ ta hmâo tơlơi dưi ta tố cáo tơ ñu. Ta hmâo tơlơi dưi tố cáo tơ ñu. Pih păng tơ ñu sa luč. Yua anŭn. Anŭn pô anai lĕ jing kơ djai laih mĕt wa. Ƀu thâo nao ngă ôh. Djai đuaĭ đač yơh, djai thâo hmâo nua ôh. Rơngiă thâo nao mă dua sat thŭn kơ. Anŭn mông anai mơi bơni kơ pih păng ană tring ƀôn sang, mơi mơtă tơ ih krăp hrơi mông kơ pơblĕ, yua ih ƀuh laih, ră anai ƀrư̆ hrơi ƀrư̆, ƀrư̆ hrơi ƀrư̆, kơ ñu ngă kơ ană ƀôn sang mơ̆ tơña Đêga ta. Lu mơnuih lĕ. Hiư̆m tăm ngă Yuan hmâo tơlơi dưi. Ƀuh yơh. Tơlơi rŭng, tơlơi kơnap, tơlơi mơ̆n pa, tơlơi phiăn anai. Pơ ră anai hiư̆m pă ñu tlĕ mă thŭn tơdŏng. Hlơi pô blơi Trung Quốc phŭt ñu blơi thŭn mĕt wa. Ih ƀuh yơh. Chính tơ ñu hợp tác hăng Trung Quốc tơ yơh. Ñu tui mŭt sang jrao. Ñu tui tlŏ jrao tui mơ̆ mă thŭn kơ. Pô anai kơ ƀu djơ̆ hmâo tơlơi ruă mơ̆ thŭn ôh. Kiăng mơ̆ thŭn mă thŭn kơ djai hĭ. Yua sang anŏ kơ pia kơ lĕ. Ñu lăng mơnuih tơ đuaĭ đač tăm yơh mĕt wa. Samơ̆ ană Jrai ră ƀing ngă asâo Yuan anŭn dŏ kơtang mơ̆. Dŏ gum anai kơ Yuan mơ̆ tơ ñu. Tơlơi anai ta rơngot mă. Tum klum kơ mơi ră tơlơi. Ƀu hmâo soh ôh. Ƀu hmâo tlĕ ôh. Yua kơ lĕ, ană ƀôn sang ta ñu ƀu tui ôh. Nao hăng Yuan kơtưn ta ñu mă bruă Yuan. Ñik ñak ayŏng adơi mưč mač plei pla prai kơ ană ƀôn sang ta pô. Hă anai ñu lĕ bruă arăng ai arăng, bruă ta ai ta. Tơ kơdih bruă anŭn djơ̆ ñu anŭn pă jơlan ñu nao. Anŭn rơngot pap ñu mĕt wa. Anŭn mông anai kâo hŏk mơak pih păng nŏng wa, mĕt wa, plei pla, anih ta jĕ. Brơi tơ ih khŏm răng, ih nao sang ia jrao. Ră anai tơdah ih nao sang ia jrao, brơi tơ ih hmâo dua čô klâo čô dŏ wê, pô ruă ƀôdah ruă duăm. Hiam klă ƀiă, hmâo prăk, blơi mă ia drao kơ lĕ ñu pơ sang, anăm nao đih să Ia Drao. Să Ia Drao lĕ trường hợp Yuan biă, pơhiăp Yuan yơh bị đường cùng anŭn. Cấp cứu pơ anai adih anŭn. Ƀing ih khŏm hmâo mơnuih kiăng rơweh. Yua ră rơnŭk anai rơnŭk cộng sản ñu lăng ană ƀôn sang Tây Nguyên ta lĕ. Ñu lĕ kiăng pơdjai abih bang ñu yom tơlơi hơgŏm yơh. Tăp năng ñu ƀu kiăng thŭn ih, kơnơ̆ng năng ñu mă thŭn ih. Ñu lĕ arăng tlĕ, tăp năng ñu ngă ñu pô kiăng pơdjai, samơ̆ ñu tuh nao arăng tlĕ. Anŭn mơ̆n wă. Biă mă anŭn chính thức tơ ñu bệnh viện ñu pô yơh. Hlơi nao tlĕ. Chính thức ñu yơh kiăng pơdjai ană ƀôn sang ngă mơneč kơ lĕ arăng tlĕ thŭn. Anŭn mơ̆ng anai hlâo abih mơ̆ng laih, Jrai New Free bơni ayŏng adơi met wa. Khăm đuôn khăp ih, ih tlăp krăp lăng kơ tơlơi mơruă ruai anai, bơni ta ƀă anih plơi plơi.